ma kam khai chajak din mujiri khai. Acha. Norok miya koita digi rogo phaimani oro? Ang horo no sok paijak, 7ta somoi ano. Ya, current rok le? Mai mui simo chaya, se ha kothor khok khosai se ma kam mani. Thangnai salni sayungni damba dama jorao watwi nokbar kothor phaima bai nok kichik kwblang wng thangbaikha. Obo haino mangpili kasaphikha Longtrai Valley Mono block bai khopjak Deachora bisini Forest Colony o. Wngya phano nok khung 46 nukhungni khorok sara chuku chisa borok rok tabuk Forest Colony tei rwngnogo khorok bomlaijak. Tabuk chirikhok laijak chamung machaya jwngjalo kwlai. Kisi sapham se bwlam kwrwi kha pura. O gogo mama. Bujo to bwlam mama wng thangkha. Bwlam mama. Mane twi kwlai bai kha ta. Ni athikri si lekhai mano. Acha, kai bwswk khorok khungnwi no. Ni ganti khungsa no kotor khungsa. Acha, acha. Thutai jaga bo kwrwi kha, songwi chathai jaga bo kwrwi. Nong nukhungo khorok bwswk tongmani? Pachjona. Joto phaibai kha. Cherai rok to tong? Cherai rok to emni pori tong bai o tai mangnai hinkhe ma saka logi phaijak ta okra. Oh, borok khe baire o tong, hostel o pori mani ni? Hostel o pori tong bai. Acha, nini norok tam rok khe chalai tong mani? Chwng ba kam khai chajak din mujiri khai. Acha. Norok miya koita digi rogo phaimani oro? Ang horo no sok paijak, 7ta somoi ano. Ja, current rok le? Mai mui simo chaya, se ha kothor khok khosai se ma kam mani. Kothor khibo, khok khosai, bo jaga tongnani hinwi nok khungsa mano kwrwi ani. Kun jaga thangwi se khorok bomnani kwrwi. Ano nok simi phano bom thai jaga phano rwna jakha, abo simi se sanjak jao tangwi chana phano tongna nok simi bwla nango. Tin hajira ongkhorwi chana phano satung watwi bomna jaga simi phano naijak jao ang. Nok rok le sorkar ni hoite manjak da agi? Agi khungsa mala manjak, manphano paisuk maya kho. Acha, acha. Nokni kothor khojama se kotorma kotorma twi khaye ma khiu kai. Acha. Ri kangsa phano marikya jotono khisi mama. Hingke nwng tabuk lukurokno tamo kok kwcharna muchung norok? Lukuno kwcharo ang, ano kisa phano saijo khaina nwng to nok bondor phano rwnang thung. Rang rok kwrwi ta tin painani? Tin painani rang khoksa phano kwrwi, borokni painani chana je mai kwrwi. Din mujiri khai chamaro. Thik ase. O school o phaimani miya. Miya chwng 6ta watwi thakmani. Acha. A watwi bisingo to phaimaliya. Nini khe tam tam rok wngkha nok? Nok rok tin rok kichik kha. Bokhor kwlai bai. Bokhor kwlai kha. Khung bwswk rok nini nok kha? Ani nok khe duita, tinta. Mane joto nukhung pabai si thamai kha ta na? Thamai kha ta jotono. Acha, acha. Acha, norok miya phaikha, norok to 6ta rogo phaikha, hingke mai rok khe boro chakha sa? Mai khe to masa yang tongmai khe tabuk. Acha, miya horo mai ma chalailiya. Tabuk phung, tabuk to, tabuk bo dibor ni prai 3ta rok baji tongkha, tabuk rogo le mai rok ma chakha. Kaisa kaisa khe tongkha de ang mursung nani yang. Masa ya kho khichiri song chalainani hinwi ma tabuk asol. Miya sari phung dibor masa ya kho norok mai tabuk kheno. Takhuk nung gana gini khaba chalai paijakha, sidi misa. Acha, gana gini khe buini nogo thang chakha ta? Chakha ta. Acha. Nok bo gana nung tongbaio. SDM ni haba nokni hoite haya khe ba prosason ni hoite kunu nongno chajaknai rok bebosta khai diya kho da? Khai tlang thango. Rohornai hini, rok chalai hini rohornani. Oh. Twi rok le to tong, twi rok nungjanai rok. Twi kwrwi oro nungjanai rok twi ri phaiya kho da? Oh, current rok le? Acha. Kunu tiffin rok phano khalai ri phaiya kho na? Acha, acha. Nini mung khai? Phaimo de na miya de phai? Miya phaimo de? Oh. Nini khe nok kebese nosto wngkha? Aile khungnwi ni se nosto se. Khungnwi no? Ses tong thai kri kha. Oh, koijon aro tongmani norok? Khorok bwswk rok? Khorok dok. Oh, joto phaibai ja de ro? Phaibai ja. Acha. Mai rok le masa kha de? Moni masa kha de. Acha. Nini mung khe? Bwsakti. Thumo le bro thupi? Thumo phano ma thupi. Ri rok le mai bui ha de? Mai bui. Oh, ri tongo ne? Ri mai bui pha mangni si. Acha, acha, acha. Cho, cho rok no. Acha.